Musha kanjani bathini disemothweni hayi phola sinegeng ngichill sisembolweni hayi You, yeah, that's hard. Hey, what's up, everybody? Welcome to another episode of Emo Training All the Time. I'm your boy Lois Stacks, Big Mia, Big Twanini, Big Sbewu, and today I have an amazing artist on my side. He goes by the name of Simza. We got okay. I'm gonna take that, but today we have a special guest, and he goes by the name of Simza. Welcome to the podcast, Khotman. Bulela la we banawe la. Thank you, Khotman. I'm bulela. So to the people who don't know you, can you just give us a little intro about Mbani and what do you do and where you're from? Yeah. Hey, Khotman. Igama lami mina igama lami lesikolo. Yeah. Lanikwe ekhaya uSimamngele. Wakwamlamla. Ane. Since ngumntana entombi ke bhuti. Yeah. Into zami zonke ngizenzele kulomama. Zonke nezasendabeni. Yeah. Yabo. So ndizibiza ngesiduko sika mama uGconini usibe ungoma. But utata ke ngisukwini la uDibashi. Sure. Yabo Khotman. Ndi busy no music ke. Yeah. Andifuna uthi bani ngumrapper. Yeah. Andifuna uthi bana ndiyacula okanye nathi ndibetha yonke la. Atsho ngabetha yonke. Shaya yonke yabo Khotman yami. So mandithi manibeke la wendi artist. Yeah. Business artist. The artist ka. Yeah. Hey Jo siyazalana la because nami no Big Mia, Big Twanini. Sibe la. Yeah. Anibetha style like imnaki la. Yeah. So uthi where you from like usuka when where do you live, Okay Khotman mina ndisuka ezinyoka. Yeah. Ndizalelwe ezinyoka zikhulele yonke into yami ezinyoka. Yabo. Yonke into yami. Awuyina semakhayeni la because abantu bakulomama bayayo emakhaya ndihambe. Yeah. So mina ngowalapha. Ngabo abasemakhaya. Ekhaya labo semakhaya yabo. Yeah, ingqusho mfethu emazizini. Issue. Yeah, emazizini. Ejo nami la ngwasengqosha la ngakulinga siyazalana. Andiyazi family katatami ngeleyo la so ifani yakulotata ko ba maswana. Umbekela. For sure bona bangayazi abazoyazi. Otherwise iyaphana ke phakulo olethe umlamla leni Spanish umlamla. Yeah. For sure nawo bazawuyazi. Yeah. Bone sikani siyazalana la. Khotman. So uthi wasazinyoka Khotman yami la. Ezinyoka ngikhulele pha yonke into yami ndiyenze pha nedisk ngidlale pha la yabo yachintsha la betha kwi-art ke umculo. So when did i-art umculo creep manje lapha join me, when did you actually start making umculo? Yeah, umculo siqale umenza besingamajika siyi-crew yabo. Issue. Mina ngiqale ngo-2011 urecorda but yona umculo besimane siyenza ibona ezawuza freestyle bethu big box niyenza yonke la sonke silapha namajita yabo kunyiwe kubukelwe ukuthi ibona sibethe ezawuyi singabantwana yabo at least yabo so sishaya la uyeza but urecorda siqale ngo-2011 urecorda kwami ndirecorda kwenye umjita okuthiwa nguP. Shout out to P. DJ P. TPT lamfethu sirecorda ngemic ke mic zaseParliament sibikile ezawezincinci sirecorda ngala way istand sethu sisenze ngamaplanga la we usabeka la we sathi paint house la yabo so sayishaya la iyayide TPT and lapone imasterisha la we if unokuvisa umculo wethu ungathi hayi yashaya mic le kodwa idethwe ngala we sibetha ngala we fondina touch lo mjita but wona la we siyasaqhuba mosiyabo. Yeah. Khona umnjita ke ngisaluka wami disco. Shout out to disco man. Disco wapha kumekasi ke disco. Yonke into siyenze sonke no disco sensho isigela. Yabo sikhule sonke isigela sifuna sonke. So apha alendo une studio mic. Yeah. Isawula we Samsung ayibona we Samsung. Ndayaza la Samsung. Anawo sithula we no. Lighter green, lighter green, silver yonke. Yeah. Lighter green or blue? Blue, green yonke la nto, yeah. So lo mfowethu. And business podcast, Joe.
Sharp. So lo mfethu siyamazi ukuthi yibone sifunde sonke. So kubekho omnyinika yami MVS. MVS usashaya naye but usanqabile usalungiselo zakhe. Yabo. So MVS antaje mansimze mkhumbula uD. Top disco okay ya. La foni ne mic pa ku disco nomnandi kwezweni. Yabo. Sinyuke sipha yani sibuye scale sinyuke siye kudile. Aphuthika afondini anytime pulas. Zani la. Shaye in the way anytime. Esimsa luthembile ke wethu. Ke kubona. That this years apha funi ngeweekend. So saqala la we sasiba yi15. Sibaninzi and akholana ba zakwenza ingoma nobani mina. Bethu ingoma qha. Kubethu okhoyo khona. Bethu ingoma qha. Okhoyo khona and ke ingoma zivaya ngazawe Bluetooth. Yeah, yona sikhumbula lamaxesha Bluetooth la. Sifak send even wena artist yazicelela imali ngiluvisa le way yakhatha le way betha le mamela le way so ubone la way but ke ekasi la way binganakwanga mosizwe izinto ekasi wasenza hip hop ekasi la lenika la yenikombe efethu ngobuskin jean mosimna andikho la kwesa way bone la we swing ya wena uyinika nonibona labanwara ay ulinika kawuqomele we uyayifila funa so saphusha lo ke sashiyeka siba ngapi bashiyeka uD washiyeka mna washiyeka uMVS washiyeka enyinika uSticker yadisa ke yona nangoku sayisabetha disa qayo ya freestyle and battle rap like if udisa uSimsa saxela ba yadisa kanye yena ba uyivile ka Facebook ngokukwezwe uSimsa live into yakho uthi kubalami litama lenyinika yaseoba le ithela usethi ithe andiyazi hayi sapa sayiphendula usayiphendula konke ngayazi Sticker nje ya punchline uSteve business always a punchline no Sticker no snare yabo and then ke woku ngosipha kudi ngosipha kudi I think ngosipha kudi thina sizihlule saba bayi3 no snare ndimo MVS MVS Steve yazambela siyamkhupha cause imani yamosha iyadisa yabona ni trouble yena la yabo so simbekele kuqala but uzongena kwezinye ingoma yabo so sababa so i3 sathi sizi young killers issue young killers ayibona lamagama la we saba busy ke saba busy sa recorda ku disco simane siyo recorda na kuphilo umshikani kusasiqale kuyo lo wala we naye sephuthuka usazithengela sebanezino la hayi ke equipment yongino i-keyboards no producer nyani so ke usimane siyo recorder kulamfethu yabo recorder kulamfethu but bone umjita naye xa kikini nento zakhe yabo uyabawela ubonda nefamily ezawenzi yabo so ke ucasiya phana and lamjita uhlala emission valley thina sihlala ezinyoka sibetha nenyawo sifike phana mhlawumbe lamjita iyabhona and ezawenza phones azingaqona xhaphakanga nawe ukhona ukhona ndize kanye ndize ndinta mhlawumbe no free Facebook abekho lexesha and then ingoma sucina mfana basiya siphethe into ba noqala from siya phana fondini sifike phaye just bawulo record lamjita silalela beats yayibona lona thangothi mina i-right le izanishaya ihook even ngoba sinothatha ingoma zethu zakudala from 2011 ndimo bethi hook iyarechwa iyaculwa ndimo bethi hook sweli and ihook ayibhali bra andikwazi ubhala i-chorus kuweseculwayo better xa ndirapper bakhona ezo lines zifakilelayo but xa ndicula uhlabela even ngoku ngihlabela ibeat njengomshaya i-chorus anikwazi ngithunywa ibeat yabo nayintswemle so usale lo sabana sirecorda nomjito P bethe pakuphi sibethe pakuphi basabona bayayo P uyalelo busy mana mayixesha la sometimes and then say underscore eleke school besikale sithi ya speed eleke school ngisayibona bayahamba ndurazi yabo so ihotman yami ke computer ke qala kwamale kumzanga ndathenga computer ihotman yami yanthenga i-computer nele computer space i-hard drive yangu-12 naba ngu-12 kanye ngu-40 seyicomputer sasirecorda sasirecorda ngedemo mfethu funeke sirecorde sigqibe ngoku khawuleze ngakhe kwakhaba umbane ebhodini phelile lo yonke la we woke intswembu singqube space esindweni so
kukisata ne-IDE musikwi-computer andizazi eziwe ya yayi-IDE le yam fumaniseke i-IDE ingena i-hard drive eyi-1 ayingeni ezinye ngena 1 so leya and ifuna leya yayo and then xa senza ingoma funeka senze sure so simane sibethanda wengqomeni yapenika leyo manje ndiza namashita good kweziwezikomyo angiqalela amashita afundini i-IDE lena so iyazitsala layo ayosayifani yam wena bothenga computer yabo yam yanza ithini khona nafumana i-laptop qangqobe hayi laptop andiyithandi man noli computer yeah and ilento zayo izalelo ngithanda nami computer la yeah ngithanda computer so ke khona yenzamela computer ayishiya ngiyantengela yathi yayingoba yango 14 or 8 spaces at least download kuleno FL sarikota ngo-FL11 ngela xesha ke thina uqala kwethu ngikuta ngalo FL11 sibethe apha yabo man at least izimane zibakhona ke ingoma yabo phofu sibetha ngantoni sibetha ngala mic aseparliament mic aseparliament sibetha la way phakum and then ke libethe sishiye pha sizawudelo xesha upixa ine chance yabo nakona lana basizothatha i-USB siyene project wasithini nekaze bakaze leno mjita unengxaki zakhala imajita nesizama umkhwelisa simkhwelisa aye pha yabo uhlala eveli afike pha betshilo zakhona sometimes akwazi ukuthi ba usimza usondile kakhulu emakile kanye awubhekile ifuna uqalwa kwathini and anaxesha benine troubles yabo so ndithi mina kuya man phifo ndini yenze njani maqaya so sayiqala lo wena namajita le wena. And then around about what time was that, like 2011? Yeah, 2011 qala kona record la but le webe sishaya bona ezaweza freestyle no qala niyenza eskela sishaya ezawe freestyle la ke break asiki yo freestyle la freestyle la ka yo just taka masaka smooth staka ka break ka freestyle since like and that was 2011. What grade were you doing at that time? 2011, high school. Yeah, but high school. God. And then when he's a young killers, get a rap name because I'm banned like that. Sims. I'll go. Sims. Sims afodile Sims uzothi bani sikubiza ngoSims already la Sims afodile so my years and then uthi around about 9 zomculo like istyle sakho wena like so bengincuma like ngutya promotion nthumele tracks omahlambe udibana nerapper la hardcore but melodic lawe like yo jonga lawe kude kubenini plus neleno khona le ucula ngala lugu wabona yo kuleya that's my favorite song lugu so like istyle sakho so rap usifunde usibone pita like usifunde kubani like why did you choose to sing and rap because if verses zakho yayibona ba i-verse ya rap yabo ya rap like xa umamele andimamele ucula I wouldn't say ba ya rapper yeah I wouldn't say let's need raps like on mamele rap come hey does this nigga sing so like what made you do like sing as with children now beyenza hooks ngokwakho la yeah so how did that come about like bethe hooks yabona khonman lewe hooks izanjani lewe hooks bengiyoyika uyenza yabo since bengixelele basibe ngamashita sibaninzi lawo kubethwa la wele 3 months ka boy 3 months ka ya rechwa hardcore la we so ko kulamashita ostiba yandazo stika yabo ya azucula le qayo ni baseleke ilento basiyenza sonke yabo so ke kulamashita ngixelela amaSims afundini yafuneka nje ingoma man noba love song yothando yabo but ingoma yethu yokuqala uphumla kwami my number 1 sibaninzi lawe bithu as a love song my number 1 ubethi hook la sayikhumbula ishaya la hook my number 1 yeah i-verse libhala sescale classini sescale I think ngifuna but yona yo ansakhumbuli man but
ibhala seklasini la we yeah bona kuyangcono la we abanye abantu bona free period ule la so ngomeham namanje nazibhalela andazibhalela ivesi and ke dala sasibhala without beat namza nenza njalo yabo asikwazi besilendo silindele ibeat manje silindele ibeat bayizothi yeah sangubhala so labhala la we dabetha ivesi yami kama number 1 yeah yeso sifike phaklo disco thiwe marecord le we uthando basikhangeleni ibeat ya downloadwa instrumental beats khawuleza bethele we ngembethele we aruba amashita ayayenso embusini hayiyo and then amashita ke kwazongaba phi evesini okay dada hayi funa rapper nami ndifuna urapper so ke oku athi amashita akhe yayitsala sa extend ibeat andifaka and then ke oku istyle sami nendibetha ngayo yabo ndifunde kuba mna umntana mamelayo Mr Bean awe yeah Mr Bean zakhalwa ngaye zana mamela but zakhalwa ngaye la Mr Bean khafar mamela Mr Bean yabo and then ke Mr Bean Master Marvelous apha kuwekazi atsho oji kome khai ingoma zaye ezimbalo bani na 6 uBean yena yikho ngoma yakhe engayazi yena ngoku besanokhupha nguye no King Kai intshala we di-download dinayo ndiyayimamela la khotman yabo so ndiyabaseleka Mr Bean hloba betha ngayo yabo yangaza manje khotman i-rhyming skills yayo ubone incanywa la we yonke la we yabo so nebaseleka Mr Bean ayembasela le so ihlobo lami lobhala ke uku ngithathe pha so amajita angikhaba baye efondini afuna yona amajita mama bethi chorus ingarap kodwa nawe uyafuna aphina bakhona amanye amajita awafondini bakhona abantu abarepayo baphina bacule iyafondini so nayibamba la week mandizenze zoyi2 all time because nayibetha weske yocula ke yona ucula bengicula Sunday school okay yabo bengicule preach ngokuthiwa nangicule nandiboniswa le photo it's a beat ngesiphetanga ifoto zami le preach la yeah bambe imic sestage secaweni la yabo into zase preach yabo bengicula ke phakathi abuqavile funa ngicula yabo sokudala yabakhona la dala nencane into yocula even phakumu mna unozala wami uyayazi ba once amhlamba nithumela ba cela upack nenifake earphones mamele sound noma ngombe umculo aninalalo ke bahanzo mamela rap mamela yonke into yabo so athi unozala afuna ngicela uclean up man awutsho nje qombe ayifuna umflat yo hayi ncane even flat ya funeke bekhumzini shay sound la dasvulela clean kamnandi mnandi kodwa la feeling yami nobani usithoma zodlalela nje zazi bayigadlela niqolisa kufanele bekho nje into like balo noba pha kumereni ekusulekiwe futhi badlala nongcolisa umculo yo ingqomo yemani akwazi uclean man la yabo so ihamba la wila acho like and yabona like when it comes to umculo like there's a difference between listening to like umculo then wanting to make umculo la because nyala like abanye abantu bayamamela umculo man kwazi uyenza the way but when like yo ibona ayithanda la but bekho abantu bajonga man because undothusile man yo umculo wakho like kude kubenini la way like even umculo wakho ne message la da so istyle wena like sakho soculo uthi simamele from Mr Bean so rapper yeah we esocula ke ukusona esocula yeah siyazenzakala la bese nishaya la yo nje isegazini la hayi ndi mamene kubani yabo yeah but hayi esocula bese nishaya la nika nje beat nthunywa ibeat we and then ke enyino mfethu amajita suppose ayiqwalasela kanye iqaphela sufuna ungena kwinto yonke umzekelo uzonika ibeat ye-trap isimza kangena sayimamela beat if ndakwazi ungena if andikwazi axelela ada skis man diamonds ukwazi bakhona umuntu athi bani kumbawo le feature nami yabo isimza ngibale feature la ndithoke itsali masithethe man basokwenza njani
umzekela athi man okay ngizokusendela ile project ansendele le project ngithathe le project bakho xa nifaka ndiyive le ngoma imandi le ngoma yabo and then ke ukumna ndakwazi uzinqala ngqobe ihanza imosha imandi le ngoma imandi le ngoma feel it to the point anza ibo ngicela mntanam and ngemna di producer yonke so ke ndiyakwazi nomamela ba yabona le ngoma bakunofakwa ubani izoba ntswemu ndimcele la mfethu bathi mntanam faka ubani ndiyacela mfethu mna nawe sizoyibethe ethi track sibana so yokulina la nothi kulena mfethu yabo so yabona that's why abantu sizothi sometimes awake ubani kule ngoma so that ba awake akangeni xa niyayifostenga la yabota I feel like nam ndayeka nxa yalona la zam non-rapper but ndayeka meya das foster man la yabona suppose wena usigayidini kuba okay uba umzekelo sims ufuna ingoma nami okay ndikunike project xa mamela le weqombe unide abe njamba mnatayamba dethi livesa ngqime awuyifili but I send it through like I send it through so like back to your first song big number 1 like number 1 and then after that naphila nayenza umculo like I made umculo as you say been by 15 nadlula na by 3 so like la Young Killers yona after Young Killers what happened nina yenza umculo more and more like yaphela up in the Young Killers second basekhona abantu basekhona Young Killers ke ukuyenzeka le yabo I think Young Killers qala kwayo ke ngo2014 seyithe pasalala so sasheka siba yi2 amajita ayo pha ku Young Killers yabo but sengamajita but ke umsnero business nozakhe ngoku yabo umane zo record ngeno xa so sakyafa thine man lo ako serious yabo and then xa siya ku event akabikho yabo kafumaniki so itsala thina from MVS sishine wethu yabo emva itsala sinze so ithini into sizayo ngelazi cause lamjita naye yayiclaim la ndobuya ngilaze kwela cala sesho xa bethe ingoma siyaphuma thina kulomntu man simza ayitsali fonini singama rush hour rush hour si2 menza lawe say2 itayitsali ke mna nami sashaya ingoma since 2014 until ngoku but nayo umjita ngoku nomgqibeleni abantu bayakhula lokutaya manengxaki zabo but ikhona ingoma sisandoyikhupha ithi mabhebeza yabo ibethwa nguphiku okay okay nakwazi umculela into ngeVN okay andibethile nilewe man mosimna nakwazi uvuka mhlawumbe la ngoma ubone xa lele yakwazi la andicingi yaphupha ngiperform ingoma imandi yathanda umuntu wonke lewe bona ndiphuphe lewe mhlawumbe nothuke ngelaka ngoku ke ubando ndlula funiseke jonga nathi sandringela ibethe la we so niye phone nami uyirecord bami ngifuna yabo bikhona umjita wasolekayo lo mjita wanifuna uproduce ulusi wale ndofethu wacha nibubusi RIP wacha nibubusi lo mjita wanifuna soland and ke ungalanyaka ndifundisa ngaye sale yenza ke le producer ngo2020 covid ezaweze covid mna uthi kumba akazange wabana computer yakwazi ukuthi computer yakwazi ukurecorda yonke ayikho leno akwazi FL Cubase into yonke lando qala thi kuye fethu ngicela mna since when business we cause akabikho umjita neniya ezwisikole so atuluze fethu sometimes yanphazamisa benifuna ungena inkona zami izamani bonisele way so anibonise ke u6 la uba ifonini uthi so ngokusezosoneke kwangcombe efonini ulikuku producerndini yebone ndiqile ekseni ke ngositshayezwe vuswa nguye eningana ndisipana ngelaka selwe lawe wavuswa nguye ngoza yena lawe ufuna uzobetha ibeat ke lamjiti
Wakusasa. Ekseni bra. Yo ipharile. Ipharile jo yakwana mshita feni. Cinga ibhithi. Ufikelwa bra. Atla mstaff nginetsali. Hlale pha kumbe ibhithi fike lomhlalo lomethi size. Fike pha kune size. Lucy uzoboleka i-headsets. Ndithi kuzithi. Niphambili. Asinike numva foni. Ngikona kwazingcoda lo mfethu. Ushita grand yabo. But ke mayivaye you. Athi uzafunza ibet ivale we. Yena ngibe ndiyiva namba yele beat. Ashayika mna. Siwemule beat. Ndiye Lucy. Athi anike nje 2 hours. You. Alimnika le 2 hours ayish. Naye ushita beyiphila la we. Ashayela uyo Lucy yabo. Nimxothi Lucy hayi nginishera abantu phuma umuntu ayami ngimncama phingwe nyimini uma kaligugu bayisanobeleka yabo so ndiyojonga yena lena esibhedlela ngela xesha kokukhwelwa lento akho Uber akamoto kaloku kuthiwa social distance no kanene la yabo ngeno ngamaxesha pha ngeno umuntu oyi-1 yabo so mna ke ukundiza impahla zeyokala igugu yabo usandlalo yabo pha so ko xalele malusi nayibetha mna ngoku nditsho kulo mshita uLusi athi bana Lusi andishiya apha simza fondini ndithi Lusi uyatshaya le way yabo nizakuthemba njani ndine-USBs nenduna nee-mics zoperforma ngilapha la simza awumthembanga mfethu nditandithembanga fondini athi jonga ke andinike isitixo sam andikhuphe phandle athi ndixele fakele i-chamber ndifondini sawuthini alina ndiqombe yayifila lo mshita leyo yabo ithi ama Lucy andizobe ndifakana ne-chamber ke mfini ndacela atyusi yabo discipline mfethu athi asoze mntanami so namshiya lawo share mnyani la mfethu yabo akakho stoti khana mna ndibalela la anothemba umuntu yabo mnotshaya zomshiya apha bona uqombe umqhayayo akomle ngumqino lo ya fast one time yabo so ndabetha naye kuLucy ya rap yacula nawe rap yacula hey RP to Lucy Lucy gang Lucy so dokufundisa producer la so like now you're like yazenzela like your own shit right now zenzela yongini ngaphandle kwebeat yabo ibeat sansubethi beat ingoma ethi ama-soldier yinswemu la beat bona ndandisaqala yabo so encoma uLucy ba iboniswanga noLucy sakwenza uhlisa ithembo andixelele Lucy efonini nswemu lewe bawunokubambe le qha ngome mani iyalento le nisi manje into yafunde mna zandiqomba mfana ba mna efonini silong qha ngikwazi uyiproduce ingoma nansi yabo sifuna lento thina namajita siyaya kulo mshita asinike ibhambe sentsho for your record yabo nami ngifuna lona as long as ukwazi like yo bani na ibeat bani nento yonke sibasakwazi ukuzenzela into zethu bekuthi ke izofika ke lo producer xa ba inswemu uqome fethi inswemu yakho ithi so lo we uLucy amfundisa la we uthi xa nifundisa jonga simza ibethe lo we ngenyinyi into ngabikho hey ndiyayazi kaloku wayihlala eMission Vale nasezinyoka oledi wakho uhlala eMission Vale time ayihlale ezinyoka so izawulapha eMission Vale ke khona amakhaladi neNulusi wajoyina izweze ugangster yabo so ke engumshito olungileyo mfethu qha ubone lana ubaseleka sijoni so ke uLucy phana yachisa into yakhe wabalekiswe lo wazo lapha siyamazi ke thina kwakudala yabo nokoledi wakhe wayihlala ngapha before imilendo imishini so ke uyachisa indiki yakhe pha bazoyibamba kwelicala ngifundisa lewe ba simza sezobuyela eMission Vale nisomane niyothatha eMission Vale funda lewe uwesunayo imic fondini zenzele ngokwakho awunike producer la namhlanje hayi inswemu la wethu ayam ba ukwazi uziproducela ngokwakho la like it's awesome la and then we sit like K Beats was ukhandi beats for when like how did you meet like K Beats like how did you dibana nabantu basowoma la because dikubone apha owoma mna la ka omdas kunye show la qoma ya jonga naza man bani li khroba qala ukubona la ingqomo ejonga
kwabantu ngabaziyo. So like how did you meet like OK Beats? How did you? Yeah, singanze iqala ke woma yabo. Yeah, how did you come ever? Yeah, ewoma khona manje amajita kwakuthiwa ngami Sweet Life Pickers ezinyonka. I don't know, but wazi. Amajita aqala ezikhothani lamajita. Awe. So lamajita ezikhothani ke ngoku afumana igig kwanolthando yabona. Awe. Nothi kanolthando. Kathopo sekuthopo yazazi 2018 yeah 2018 anyaka uthi bana kwamnolakhe but before 2018 mhlawumbe 2016 2017 lamajita afumana igig phakathi yabo so bone manje homa msiyeni so saya ndaya kulewe performer pha yabo so mna ke unoyemvimo sibani amaningi amajita ngiqome manje MVS sayethi giga xa kulwa kanodani zabila sesilapha inyuke sesithathu la saya phaka nodani safika sashaya isigigi so sashaya igigi ulakhe 2018 ulakhe uza kum ndimo usalewe mna mfethu lifuna yenza yonke into engavile yabo so ulakhe kuma man plan in sharp kuyaperform in sharp da esanoba igig yolendo emila mama shema wasilendo wasihlulela yayingumaster luno.soul la Rashid izizwe ziperforma pha so ke kuzoyeka zona ngo6 thina sayithatha ngala 6 kwa Sunday yabo so ke kusithathe lamajita ke yabo so ulakhe afike late kuma ntatsha afuna train in sharp king and perform yabo atahama bawulibala we yabo ngijonge nanomshito naba khona abantwana ke apha la nje ashonga iqombe ngulakhe otheni lo iqombe jonga fonini nabo abantu abazoperforma sebaninzi iqombe ngathi anifile umshito ngwalapha kulikazi uthathe banimfake sinike iposition ngicela amajita athi ayitsali since lakhe fonini ongena ngenye way sendiperformile bra enzawuphinda perform yabo ngena ngenye way ethi ehlathini esuthwini kanasuthwini kanye ehlathini bakhala mangazayo kwakhala kwami laba le train yalomfethu iyabetha nathi ngicela iphinde nabantwana ke phine shayula wayiphina kayi3 atsho namazi phina kayi3 ngabuza foni intino yabusela ndo watanzi ndethi tayam namthi Simba namthi Khabana hayi ngosi wayihlala nathi emotweni sasihamba ngekharakara yabo eniyeni ngunabo lakhe cha umshito engathi bakhabela ngaphandle abantwana yabo so nami ndibanqanda abanami nyekeni lomfethu so ladibana nolakhe lawi wayikhona umshito kwakuthiwa akhona yamazi akhona umuntu ongalali kwakuthiwa umuntu ongalali mfethu wayezibiza lawe akhona umuntu ongalali no yabo so akhona ke ukunyena namazi yabo so ke ukundibana naye PA cars toilet i-training cars simsa endibheke hayi yabo salutane efanele ubonyelo lakhe wena ufake eposteni ude igama lakho libelo lakhe wayibhale bani pha ude igama lakho ufuna nansi nepicture yakho ufakile nomfethu ufuna ube phana yabo ube MC yabo uperform no perform cause uthi uyiqhube train la wena did you ufoni ngoku nizawuphangela nasasipala ka security ndiyanza phangela funi no bazabona bazandiye shela so lo wisaleno sasazana ngela xesha lakhe yabo so uKB yena nimfumana njani unera yena take namazi before lakhe uMakali Gooks but sasohlukana uMakali Gugu uleno urecorda kwenye king to king speech base new branch king speech business we bethi commercial house ya DJ so ba recordwa nguye kasi lakhe bobe recorda ba yabo so uMakali Gooks nosathi bana ku performance ayacula Makali Gooks so sachayisana pha so unero yena ndimazi
ethanda uya ku King's Speech no Lady Chu Lady Chu recorda phana ixesha elininzi so ke kunimazi Pioneer no Lady Chu bona before before ndize kwelikhasi but bumazi unero mazi phawu abalosibula 1000 yabo hayi unero bengayazi ba umkhulu la unero unero hayi umkhulu ikhotman mbone after a podcast I'm like this nigga moving or is moving so unero kundazi unero ngisilawi so ku unero ubona le way yami ndiposte kaleno angayirecord benceda useka Facebook ka WhatsApp ngisakhumbula yabo baniyacula le wini rap no rap so abuzu nele phone ithini nele we wena kuwena abantu le way recorda lento itrack dithi athi recorda le way itrack enyani ndirecord la wena sakhumbula kwangolesithathu record le way diqedi inqomo enambona irecord iquality quality le way ifethu ngoma sanelisa ngokune video yani le lango so ku unero umfonela kungolesihlanu sesibani usenza uphuma ndikulokhara banda change phone unile slim soqhela sharp before ngikomenile phaka Facebook ngolela video ndi la we musima ndi record ndi video recordile la we kuwena abantu la we ndide mna taya mna la we mna ngayibethe verse yesibini pha andiyazi ba ithini into isinza asebenza bezivale ingoma le sapha leno wena ndithi sapha leno ndithi okay safika kwami endlini zakusendela iproject athi nisendele please mfethu nomsendele unero ndero ngba ndifika phakumu phume uthu ndafika nge-2-3 phakumu ndamsendela la wena wapha ngo-3 ndamsendela la wena unero Tatala unero wa recorder ngo6 unero le pango 56 thumelela nawe ithini yale we Jona Sinza sa investor le we ingoma lena ayina ne music video ngashiphi instrumental beat le kuyabona instrumental beat lena fethu alifuna waste amata bone zawuthenga beat then ayenza na video ndithi mina kuye bana efethu analeno sentsho nanama nemali nyanga kufuneka ndiboyile ne budget zakho athi jonga sikweyika yeke ku ndithi mayitsala kaloku asizoqala irecord sirecord tala ni record khona tatha project ithumele K wabetha la beat okay lwana okay wabetha la beat fondini dathi dabuza ngubani ibetha phezu kwevocals zenu besikona ina K awundiva lithi K fondini ngiyakwazi ukuthi K sawucula unomvula ndimrecorda ngefoni uzayithatha lapho nibethi beat kaNomvula ibengingoma K tell we okay buze ngubani lo legend gatekeeper nyano ndera phela idlula loncoka ngincane ilanga yabo ndindokhona le tavern lapha omtasi mabhoqo iza ngobani linka khanyisa tavern amabhoqo ilapha so ke kungenyimindo ndiphaka amabhoqo hayi even galaki performer kipha yabo ngethwa levi akekho ndela mina ke woku ndathanda drop acapella after okanye before perform so drop acapella hapa okay thuke bayeni lo engenxa jonga yomani lamfethu nangu uye videweni yabo ndibethe ngigqibe aze kum K ansalute yabo usim yabona usim sethe kumbane esimza sifuna shy track mfiti remix ka emlanjini khona itrack ne hit ke emlanjini funa shy remix and then le beat le remix sesithengile lo sim dinikile imali wadibanisa neyakhe sesiyazi price wayinika okay but umkhen ngamazi sendifumene beat ngakum ndiyayikhala ngale beat
buze le beat fonini ngibale beat bathi hayi okay lo betha la way yakho lo yithi ubani okay unibonisa lapha ke ngokulela usimba nangu okay le out hayi le fonini okay ithi fonini nguwalushayela we yadota yami awuyibulela la we and can't so go leta nditepta yami ubethe eziphi beat wena MK wayidrobo performer by trap abethi ezakhe yeah so ndithi kuye bana si-instrument idance beat zami ezi ayenza yona into so kwathi kuma ndibuza kuyibethe ziphi ithi fonini nokungaza ngibhaqanga kunzana ya yongini ngoma ya ithi le bona ndim so nazila weke okay amazi lo we full circle yebo kale phi so nathi ke ungaphakathi hayi lo mshita nimnike ngithixo namanyanga yenyani hayi okay indlela zengayo yabo so namazi lo we okay and then besbloma sonke okay ngisilale pha awukrene okay sonke umshita yabo once ube close naye la like umshita grand yabo so naye bengicalele sim ndibuze carefully ndirap okanye ngicule mina uthini wena afonini cela kuzo zoyi2 simza bulala zoyi2 iyaphumela i-right so nasebenza lo wenu okay ikhona nenye project igqirha gqirha nendlela bonithumelela ngela we kheke la we like cause yeah like cause jonga tayam like Afro pop lish like is Afro xa ndifuna urap ngiphinde ngiqombe fucking rap yangenelela la like ninayo rap like Afro pop like you know awuska walunga kuyo as you said ba like when I with beat then ngoku bone i driver like kanye into qomama ndayithanda lo mculo omnandi lo mculo la yebo Afro pop yona ndiyenza nini yatsano yenza yo ngofika nathi ma 2015 cause khona le yafika engini yambasela until today khona yafika yashaya le we so ngqome yandethela and ngena namona ke xa ushaya trap yakho ntswembu azofuna ukwenza lanto yenzayo if ntswembu so ngiqombe man dingayenza into le we shaya uligugu haya uligugu makanca tayam ngimamele track but uligugu haya shaya uligugu and uligugu nimshaya ebusuku deserve uba ne video yakhe na uligugu ye deserve investor kuligugu la uncolile uligugu bezimamele na frontman am before ufika abdacho hayiyo le yayingqina la so shaya uligugu ngome man trap ngaphuma yoyiland afro yabo but phana ndiyenda betha ngafaka nebisa nevisi if yile la wena itswemu la yabona shaya la weke so nqoma ama ndingayenza lento afro pop so iqale phale we afro pop qoma ama yabo istimela khona nyiweni ibethile istimela but andikayikhuphi yona irecord izolilinye hayi dala istimela yo fike khakhe izawukhahlela like neyazi ngimamela mhlawumbe ingoma ezi3 like ndikuvali yena like I disappoint la like ezinye like nyani usho neCasper you just need to drop 3 hits and then abantu blow up la we akufumene abantu like bazoyazi ba unjani. And then like so like have you ever released any projects yet or kanye like drop nje singles right now? Have you worked on a mixtape before, EP, and you're just making J singles? Nacho Amarash Hour saku sibethe album ezi2 Amarash Hour sibethe album ezi2 since 2017 shayi album ezi2 no MVS asikazi thini asikasekhona usekhona but asikazikhupha asikazi-release asikazi thini umna noma ndine-album zi3 ndedwa ndikazikhupha wa-release bone nemincindi avuya man ingaske ndisebenza phezu kwento before this-release ndibone namba at least umtshita yabo because nyani like neziwe like sizivayo ngoku eziwe ndizidropa nje ndandivisa nje ubone ko-Facebook yoloni yabo because abanye abantu yakwazi like umuntu as uyi-rapper ne khuphe yonke into yakho out there and then mhlawumbe uspot on your last one ne
okay just bring a hit and then yonke hit yakho wayikhuphayo ngoku awunani ubone la yabo nenzeni kuwe like bawunofika ukusayina ufuna ukusayina so take nazi projects nguligugu until koze kube nini sapa la ligugu uthi koze kube nini hayi yamcaca like nayo like because the tracks z3 on Thula zona uleno diqale ngakho ze benini ndaza ngoyiqheha ndaza ngolena ligugu tathiyo yaphina ndaqala ukuze benini navere manje ndithi ligugu naye but seyizoyithu fresh uyathandwa nyani so ligugu uthi like incosi yakho nawe ubhalele incosi la Tangazoyenza ke la ngoma yazi tanshaye enye track phezulu kwala beat yabo what made you do like ligugu ikhona enye ingoma ethi Mthande yama-rush hour ndithande ngenhliziyo yakho yabo sure yabo itsho la thethana nomntana ba ndithande ngenhliziyo yakho yabo mbambe ngesandla sakho so the way sishaya ndim no MVS ni out ethiwa CJ ushaya ne-magnetic ushaya ipiano awe yabo but naye ngumrapper but ngokuthi uyacula yabo so ke ukulo mjita sibetha naye phakla we uMVS abhale uMVS akanancosi so abhale mina navesi zabetha chorus cha senimdala ngazosikwilele lezo zinto zeVS kodwa shaya ngona zabetha chorus so abetha chorus and then apha evesini yakhe ithi le way ithetha ngento ba Ntombazana ntoni ufuna mama azobona umzukulwana kwathini yabo so baby mama wami una 3 days ebuyile nomntana umamele we uyayincanya qathi ba wena tena ungakubhalela umntana ndibuza wena futhi ngicula nawe tena ngamshayela athi haka nomfana sanofuna ngishayela umntana yabo so ngalamini kungemini ndimkhapha ngaye ba uyagoduka so ebusuku nesiyali la uyishayela igugu zalala bra yayazi ke xa ungalali la ilapha ngoma jonga ndayifila mna lewe omntu andisalela amasimba haya ndayifila lewe iwasendiyiqhibe ngoku kanye ngaserecord ke yakhe ngolaye producer leyiqiba kwangela xesha ngisave yayithini yomuntu yayo ngayithumelela makaligugs warumba kanini hey fonini hit babe ngingathethanga ngidaba yenza ngoba yena ngithonje and pressurize abantu now and pressurize so yaphuma la wela ligugs kupha phuma ligugu nele album niyenza izobe inokozi izoba underway kamela izoba ligugu lam igugu lakho gugu lam seniyenzile ne-cover yabona ne-tracks sezikhona yabo but iske nibaseleke sometimes xa ndirekhode into enzima uyonde faka ta like as long as your album nengoma ezi-20 bona maraza weze 30 tracks kwi-album yakhe ngoma faka hlala ukusho before release albums bahlamba uzorelease uzokhetha ke lese top 15 yakho ba ifake albums in la 5 ke hlamba uthi EP la before you EP nelema ya licebo la mama lezi like ingoma mhlawumbe zi5 12 album yabo 9 EP yabo jamani EP manje abantu bavela before khuphe lesi album la so uphumela uyeligugs usimza the name la so like abantu like when they want to like there's been now so like perform gozo like usitsho bu host like a top or awunothando like has it been using now outside of Woma like have you ever performed in Sherwood Manu Bright kasi lokushiwo naseleno ngena perform ku event ka Zahara share stage hleli sonke ubeyo haya ibone bangathi ke okufana so qina la sihleli sonke lewe sihleli sonke sister yabo sihleli sonke and sister yakhala efondini ngcolile la khala ligugu ithi fondini nansi into ezovula iminyango uthi nansi into ezovula that's why ke unqoma le album ayimfaka kuligugu ibe nguligugu lami cause lelo ligugu khala bana mperform ligugu
ayiphindwe la ayincima ngilakhe mina kuze ngizoperform apart xa ngisina song lakhe lo because now lakhe is doing the same like sound and I perform by banguye la ko perform la hlobo let me say so banye abantu ba business hip hop but because I show banguye la kabethe la sound ya so bencima ngilakhe qoma yo atsho yathatha yabo so ligugu ke wokulamperform pa eUzahara ngifunda bayefundini yangqonqoza lengoma yabo izinto zovuleka phusha le nansi lewe sebenzisa lewe eUzahara ta yeta asihlenayo efondini esihleli kamani kumnandi kwayolalwa wavukwa kusasa cha sohlukana ke ukusasa cause thina sasinenye event kwaphaya eMonti kwenye indawo kuthiwa kusebhongweni ebhongweni khona enye tavern kuthiwa kwancibane tavern inkulu leyo inkulu ihulumana khona sencinci ihulumana khona inenkomo nezilahla nendoni izimamela ya so sayo perform pha kwancibane thina kusasa so Zahara nabo besiza kulicala eBhayi so bona saqhawuka lo week incoma shame sister bayefonini lawunqonqoza ayanqonqoza tayam uzovula umuntu fonini tester so ke naxa nimperform ligugu sendiyazi hayi sawuxelelwa ngaye ba ligugu libe ngqombe man lo ligugu kami fundini thando umnandi ngoma zakho yala like perform nani balemaxesha ndizithanda ingoma zami banemaxesha ngingazithandi bakhona mhlawumbe ngoma ndithanda emotion ngoku la yingo next time tsana uSixhosa rockstar like nezingoma zami la so jonga xa ndirecorda ndenza make sure ba ndenza ingoma ngoku andifuni udlala ndenza ingoma zonke izingoma ndiyazenza sometimes ngconywe zingconywe but into endiyazi uligugu nomlanjeni ligugu umlanjeni kuyangqonqoza akudlalwa lawe yabo sendizithembile sendidubula ngazo la ngqondo ya bandiye ngezi dadubula. So what do you like doing the most, performing or making the music? Stana zoyituki dana no performer mfondini awungani performer xa maxesha performer komando yika la bakhona lando yazi ke xa soyiqhelile yabo because nami mna uqala kwethu performer no MVS lo mshitanithi singamarashaw saslendo mfondini thina sasisela ilena biza yiwe all brown hayi ke nayazi isibindi esikhuphayo all brown no MVS sijonga MV basinofumana yiseyimalini yiseyi-35 rand all brown ngexesha oyi 50-60 rand sithi MVS basifumelele wi yayazi kwekho ashubu senze fumelele wena halls hayi ngenye imini siperforma phakuthe kasi kwenye tavern zasibila kuyo ithiwa kaMabhay ingasemaledini ngathi kwaMabhay fundini sizoperforma pha and kukhona nosidudla la xesha osidudla bashushu la we enzikaka sidudla I need utasdudla apha sure hayi khona zoyithu isawe ngabanyaka istimela soqala not yes stimela swela umhlaba esasithi libela babe feature Shabani pha nibaza bese 0.5 lamaxesha after 0.5 student noma 1000 basebenza ne0.5 yela xesha asiculwa yesiyayistimela sihamba lestimela yasala nobuya gibele yasazi ngela xesha enosidudla bayachisa la wekhutman sakhutman ziyachisa and xa sijive uyabona sibajonga sithi MVS zithathile crowd esikhutman asithathe sesihleli phaza ne-VIP and thina sohlala VIP ke thina sizocela uperformer ta nekasi bafaka la pressure iyani bayazincane ingoma zethu but MV doyika mna futhi sasesiqhabhuza ngesikhongwane sasiqhabhuza iva ke okwenzeka ntoni apha kule weyo sidudla MVS nansi le mali siyichayisile ithini into sasishota nge5 rand kwenye mesista kwakuthiwa ngusisiwewe isekhona na mesista sisishort yabo usisiwewe uthengisa double chips apha nebhaloni busy so singene sathanda uyakuye mina so singene phasa ngibalisele masistel sizoperforma ngokunono kayenze man yabo and iUSB seyiba DJ kenza khokho
Esosogqabhuza ngosiza sivula Sebenze ngoku. Brown ifanini sebenza ngoku ngela xesha. Fumaseke uyayivula uthi gogogogogo uzive udize nikon gogogogo sithi amp sizozithi athi mi sister saphanje imali yenu uzanifakelela wayithatha la mi sister la mali ayifake efaskotini qoba into zabathi bana nizawuperforma nisober ya sister no nikifumele nzima njalo we sister akhwazwa ayazama rush hour fuck the amp Ditaye yamaskazi lo hayi asichala la misista saya sapfika bana MVS sabetha betha ya khali ground Grootman sidudla hazayi haputazi crowd yayibetha nalawe koyika yabona kona funda phi wathi Grootman sidudla jonga juice anani kusayazi yena lona waza kuma thi jonga juice wena xa uperforma uzawuperforma naba abantu bakubukela uphezulu yazi abo banje bekubukele bathe ababantu uzogcina mfana ba wena bapholelwe bamamela ababantu uthini umfana subaseleka ilana uba funa yibone mabathi abantu bakumamela ithini lo mfethu bamamele nyani la bamamele and then ke ukuzobona iresults wena xa uhlika stage nyani iresults zavela khala abantu ba imali ke la feeling yo awusiva ku noma uzofumana imali but imnale ayifili inqondo ya azela wekuwe ke even though iba awkward awupha stage ba awkward la we bamamele yabosona iqhela lo weke mina uyenza into ubone performance sober yabo qombe yama man performance sober anikwazi ngoku yabona xa uzosele singathi uzawubhuda dathana nobethi akafika inqondo uzawubhuda manthini mangene dingene liyathi uvalo nakumna ngo even nakubani na nokungu empty nokungani awungena stage awungena stage bakhona la but ke mina ndichane la mata mina namzanzo performance ngisho master marvelous qome yacho ndoyika khona nomle back on touch hot nasi stretch tayam Plug straight. I am like up kwenza nona sela hashweshwe ndacha izole. Uyazicina. And then ngene remember ndivuka ekseni sasa necheraba. Uza mna performile izolo qoba mizuzu unperform ita. Yo, ayiqala la we bra. Black out team nakudala vuka senipha kumu la iqoma yes straight yabo so la weyiye ngazikhalisa mina ke la weyo andoyiki noma ngathiwa ba drop afundini sawuya drop but into endaziyekayo ngeza weke zome emakoneni sifike freestyle senjo hayi Grootman ngoku uyawuthatha kaliguzi anangiya da wethu yanda ukoneni mekoneni Grootman la yata abantu do ever say ufana njengoVusinova dahanye ndimqa ubona uVusinova hayi tsaiza bike yathi bike yathi ngqengile bona zandiko la ite hapo dinte atu Vusinova Vusinova ite hake ukayeke ufalisa Vusinova la yata athi mina ikhona enye episodes andibetha nomnyamjita man ayingiba libele nomjita man ba Joy Flows Zanzima ngjoy flows eqaleni la so ntacho ngitaperoni apha endifakile ba community man khayenze like cimana yazana like 109 ke lapha even noba umazo wazi nix in a damn binin kuze nikutacha man bay uphi one mina kutacha ba uphi ku touch phone WhatsApp Facebook man okay kuzothi man bale wrong zanzima zanzima all this time mina ndiringa nawe khona nodibana naye phala mina all this time uthi lo mjito lapha erengini qoma John Khane la wena la all this time la yini nachafa njani ukuze ngibone ya ndithu maqoma uyantacha ba uphi manje umtacha just like that John but thanda bendiyakufollowa mos ngoma okay nobufuna untacha ngoma okay nobufuna untacha lo mfethu xela lapha kum ngoba that's amazing anyani but ke lezothini mandiyo lezothini libele manje nzithethe but ke I'm like so like what can we expect from you like in the future when as
Simza. Like, are you still gonna, like, when are you gonna drop your albums akho? And where can people get your music? Like, abafuna like, oh, mamelo mculo wakhe. Yeah, man, umculo wami uyafumaneka ku Spotify. Sure. I-platforms yabo. We uyafumaneka phana. Lo sengikukhuphi. Lo sengikukhuphi. But if ever bafuna le album igugulang. Yeah. Angayazi dabaweli dropa nangomso ningayidropa na but ibone sekhona nje izinto enibawula uzenza formal ibone yonke into safuna ipusha like yeah safuna ipusha yabota Simza okay yeah chonga. What's like, so how do you spell it? So on Spotify like CM ne? Yeah. But I think ukuzovela la way am nondera. Sure. Izovela la way am nondera benceda. So ezinye besalento besaxelelo ba uzobuyelwa kumba. Sure. Izite salenza zangena pha. Benceda la benceda. Wacho deep la ngoma la. Deep la ngoma la. La vesi ke la vesi diphala xa betheni la vesi noch deep la ngoma lento yami la vesi andiyazi lento yami uthanda ubhala nje story it's all about the GP. Okay, like amajita benceda then kwakho mjita mna yabo isukele ithina wena suke tavern kungo 11 xa ndihamba phetheni apha endleleni ngicinga izinto zami zasedladleni live isikhalo segqiyazana please kanincedeni ngazama unceda kwabe kansele ehlatywe esifubeni kwafika amapolisa ngcwele igazi nje esandleni ngazama ucacisa kwathiwa ngizothetha emaplangeni zandiyazi ukunceda umuntu ukuzikhandisa ngenyeke elityeni ulife wami bekanzomphilele sogweni damn ngazama uthetha babenceda bafuni non understand abenthulisa ngondibetha yes benceda ndiyibonile la so ke ukusukela tavern bonda zambela nje story senze apha kanye that happens in story senzekayo is cha into nje that's why andiyazi namba into iphuma phi ibone but most abantu bangarelate nalo yeah zenzeke abanye abashita abanjwe kodwa bebenceda yabo because bonana uhlatyiwe kwesa strato umhlaba singapha yaso ndive amnekhala ndiyabaleka ndiyakuye xa nisithe out sezibalekile ngokundiyambamba ba sister sumama mandivuzama umvala igazi man sister kaniseyeka yabo ndeni ngoku fika inhlaka kwenze nganoni bra man lo sister benceda enene lo sister kazokwazi uthetha ba benceda lo mfana yabhoda sephodile akazokwazi ukuthi benceda tata mnyekeni thiwa hayifuna iniza yabo uvenini so amapolisa sabhizi naloo nto bafuna nini ithini into wena usesebon ngela akonqina bayi akano ajuso wakho man besizamela nalomfethu uzamela wena suke thaveni enotevram bona uthakele la bulinda ayibiyomthatha uyamthatha ungayazi wena bawupha wena kanti upha yabo izitori ezotrade kaloku so abanjwa lo amculo wakho une message lo man and like thanda like yathetha man like nakude benini nake xesha lendlela like it's so like I like your style of music and zokumamela damn now I mamela local. I like local. I don't listen to like America. I don't even listen to mainstream in South Africa. I listen to like local because we're the hungriest. Like, support we're the hungriest. Need alone only. Yeah, but imagine that we figure partner like I feel but I just want to say thank you for pulling up to the podcast. Yeah, well, emotionally all the time. That seems a lie. Yeah, well, if you have reached this stage, I just want to say thank you for tuning in. Please like, share, and subscribe. Konino funanje wis phosa amagama agqibela la kanye uGrant. Asemoshweni la all the time maxesha onke la we out. Salute you. Jawanta funanje